Ua tshuaj, Nkaj taug kev thiab tshav kub ces koj hais ib zaj txiaj mloog. Nyob ntawm koj txawj hais tiag, koj hais cas ces wb mloog thiab yuav li ntawd tiag. Hais taug kev los zaum mas. Nyob ces nyob xwb tag. Zaum tom qhov ntxoov no. Txiaj mloog saib. Mloog tag. Mloog ho. Yog hais tsis txawj hais. Koj tsis txawj thiab. Tuaj tias cov Hmoob Ntsuab mas nws txawj hais thiab ne. Txawj cas hais ho yog. Txawj cas hais ntawd mus. Koj hais lus Hmoob. Yog xyoo nuav koj luag koj na. Es koj nim yog xyoo no na, yuav tsum tias nim yog tam sim no. Hais lus txaj Hmoob Ntsuab puab yog hais no. Ces pib zaj saib. Cav. Cav tsis. Ntxhais nkaus qhuav tag. Koj ces tsuav pliag noog nyob saum tej, noog tuag xwb, noog poob los ces leb noj noog dawb thiab. Muaj cov noog dlawb hab. Muaj. Kuv tau pum lawm. Txaj koj tsis mloog ces tsis has lawm. Tsis tas hais li, tus txiaj zoo tsa. Yog tas puab cais muab lub vaj loog ntoo no hab lub roob no pub kag rau wb na, wb yuav muab ua tsi no? Ub, yog nws muab kiag lub vaj loog pub na, kuv tsis paub tias koj nyiam li cas, koj yog tus, nej cov Hmoob Ntsuab nyiam thiab nej ua tsi ces muab kem kag lub nrab no ib leeg sab, ib leeg sab roob no yog. Koj sab koj yuav ua tsi no? Kem kiag nrad, txij kiag nrad los rau ntawm qhov no, mus rau sab tom no yog kuv, ces sab tom no yog koj yom. Kuv yuav sab nti nti hnub tom no. Koj ne, koj yuav ua tsi? Kuv yuav cog zaub nyuj, nti nti hnub tom no kuv muab cov ntoo ua luj tag nrho ces cog zaub nyuj mos nyoos ces puab cov nyuj sib nraus, Hmoob Mes Kas yuav yuav ces puab tuaj yuav zaub nyuj pub puab cov nyuj tim tshav pob, tso sib nraus. Koj tsis zoo nkauj yog ntse nkauj yog. Kuv na, yog tias lawv muab kiag qhov no pub wb es kuv tuaj qhov sab tom no, koj tuaj qhov sab tom koj cog nyuj, kuv ua kiag ib co tsev sab tom no ces kuv yug ib co me es ces thaum lawv ua neeb los lawv tuaj yuav thiab tsis tas ntawd cov neeg txawv teb chaws los ces lawv xav noj nqaij cov nqaij me es qab qab na ces lawv tuaj yuav no kuv yug kom coob tshaj plaws. Yog kawg, lag luam zoo ib yam nkaus ntag wb yog. Tsis zoo na. Tsis koj cov me es no noj kuv cov zaub nyuj no koj them. Them cas yog koj xov tsis zoo tsis them lauj. Es kom twg koj yug me es na? Es kom twg koj cog zaub nyuj? Es kuv le ces kuv twb cog zaub nyuj ne, koj yug me es ces koj cov txawj tuaj tes tuaj taw tuaj noj ces koj them xwb. Yeej yog kuv cov tuaj tes tuaj taw mas tab sis koj li zaub nyuj ne koj kuj xov, koj tsis xov ces nws twb tsis txawj hais lus ne, tsiaj tsis txawj hais lus, tsiaj nws tuaj noj nws xwb kuv tsis them. Ua lam xov li na. Ces kag ib tug hoob no xwb ces ib leeg sab ces nyag ua nyag ces koj cov tuaj noj ces koj them xwb os, koj tsis them ces kuv poob koj coj mus pem nais npab coj mus khi xwb no. Yuav lam na, yog ces tsis pub ib lub zaub nyuj poob tom no. Yeej tsis pub tas, kuv tseb txij kag kuv ntim rov qab nrag xwb tas. Yog hnub tseem ua ntawd poob ib lub mas kuv foob kiag kom koj cia li tuaj dawj rov qab thiab na. Twb koj cov me es tuaj tes tuaj taw nws tuaj noj, kuv cov nyuj tsis txawj taw. Nws tsis paub hais lus ne. Koj twb yog tus tswv koj kuj saib ko. Es tej thaum kuv mus hauj lwm ne. Koj pais hauj lwm los koj tsis tau ntav neeg saib os, noj ces them xwb ntag, tsis has txug kev phooj ywg li no. Thuv koj phem dhau nyob tau ke li na. Nyob tsis tau ke cas koj cov me es noj kuv cov zaub nyuj na. Es kom twg koj cog zaub nyuj tod? Es tub faib leeg qho ne ces nyag ua nyag ne ces koj mus ua cov tuaj tes tuaj taw ces koj them kuv xwb. Es koj twb xub hais tias koj yuav cog zaub nyuj ces koj kuj xov kab zoo es kuv mam tuaj tom qab. Yuav kav xov li na. Tas nyag ua txij nyag qhov xwb os. Kuv cov tuaj tom koj ces kuv them, koj cov tuaj tom kuv koj them xwb no. Phooj ywg es no thiab. Koj cov me noj kuv cov zaub nyuj ne. Ntshe Hmoob Ntsuab Hmoob Dawb nyob tau ke yawg. Koj cov me noj kuv cov zaub nyuj kawg them tas tsis them ces kawg xwb ntag ho. Phooj ywg kwv tij mus cag los txug thov ces kawg xwb ntag ho. Has li nuav rau koj xwb los mas, yog koj cov me es tseem tuaj noj hab ces khi. Phooj ywg mus cag los khi. Cas koj tsis mloog kuv hais na? Mloog koj has li cas na? Es tej ntawd twb tsis paub lus na. Paub lus los koj twb paub na. Koj tsis mloog kuv hais yog. Koj yuav ua cas rau kuv na koj hais na? Ntaus xwb mos. Ntaus ces ntaus xwb las, yus twb yog tus txhum na. Es muab tej cov zaub nyuj noj tag tsis them tseem ntaus cas. Ntaus qhov ces koj txiv yam luj xwb ntag. Me tsis paub lus xwb, yog me paub lus ces koj twb paub ne, cas koj tsis muab coj mus khi kom zoo txhob tso tuaj. Es nws twb mus noj zaub ne. Es noj zaub coj mus noj qhov noj kuv cov zaub nyuj ces koj kuj them xwb. Es koj tsis xav loj kab ne. Yuav xov na. Koj tsis xav noj tsis them. Nyag saib nyag cov xwb os. Yog ces yeej tsis pub ib daim, ib pliag tsam, tsis pub ib daim nplooj poob tom no, ib pliag tsam ces lwm hnub es noob poob tom no tuaj tom no. Tsis pub li ntag. Yuav koj, koj tsis pub kuv cov me noj ces kuv tuag kiag xwb. Pub los tu li ho. Mus ntag. Koj nyob qhov ntawd. Kom twg noj tej cov zaub nyuj tag tsis them. Kom twg yus tsis xov laj kab thiab. Ua cas xov? Tab maim nuav puab cas muaj xov laj kab li lawm. Nyag saib nyag le le xwb os. Noj kiag xwb. Noj tsis them ces khi nkaus na. Noj kiag xwb. Ceeb tas luaj khi tam sim no xwb na. Nais npab khi, hu kag rau nais npab kom nais npab khi koj tam sim no, noj kuv cov zaub nyuj tag koj tsis them na. Ib pliag kuv muab hlawv ua nws kom kub nyiab kom tag no. Yuav cas kub ntsuab ntsuab na. Kuv tso kuv cov me noj kiag xwb na. Noj ces khi na. Khi, khi na. Koj tus thuam koj cas koj phem luaj. Has rau koj paub na, koj tsis them khi xwb. Dua cas them na, me twb tsis paub lus na. Koj twb paub ne, ua cas koj tsis saib koj cov me na? Yog mas, tso tuaj noj kuv cov zaub nyuj tag ces khi xwb tag. Kom twg koj tsis xov laj kab ne. Nyag saib nyag cov lauj, yuav xov laj kab. Es tej thaum kuv muaj hauj lwm ne, es kuv mus noj mov tej, kuv mus tso zis ne. Koj muab kaw. Es mus ib pliag ib pliag los xwb, nws tsis txawj lus coj mus deb deb. Yuav mus tau na. Noj them tsis them khi. Koj siab lawm koj tuaj nram no. Them khi xwb xwb mas. Ntaus ntag lauj, ntaus ntag lauj. Ntaus ces txim haj yam luj xwb tag. Cas kuv cov me es puag tshwm sim li a. Qhov av no lawv qhov. Tag os. Ua sib ntaus. Xav xwb yog. Xav xwb mos. Kuv yuav muab koj ntaus. Ua no yuav poob os. Twb tsis tau tsw nab ke nyuam qhuav dhau nroog nroog no xwb yog. Ib ce lus su no ces ib ce tas yog puab muab rau ib ce cas sib cav. Dab mooj os. Dab mooj dab mooj os, wb xiam hlwb yam xwb. Koj xiam hlwb dua kuv na. Yog, dab mooj os. Tej ho yog wb xav na yog. Kev xav xwb muaj tswv tej av no lawv tej xwb na. Ntau lub khi na yog. Lawv tej av yog nyob ntau lub khi yog. Khi ces tas. Twb hoob thaum pov peb khawb yog no. Mus tsev xwb yog. Npab yog wb. Yog koj ntag los npab. Tshwm.